Niam, nej cov mov ces nej ho tsis noj es kuv ho tau ntau. Ntxhov siab tam no li thiab. Pom koj pom ib mov, pom nyob lub taub hau, kuv muab cov nqaij no ua ke no, tawm tag no ne, cov mov no nkaus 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 xwb, txaj muag kuv no thiab cov mov no na. Plaws tuaj saum no. Li cas li cas no. Koj nrab qaum a, tsis muaj paj ncauj ceg tib pom. Ntxhawv los ces, ntxhawv los ces koj yog tus kam nplaim xwb. Tus me pem los tsis Nej mus qhov twg ntxiv? Tus niam tais tsis ntim kua txob yom? Muaj ib tug nyob nram hav no tsis tuaj, tus nyob nram hav no yus tsis hais li ntim kua txob yus ho. Tsis nco pes nkag saib kuv tus ntshe lwm npaj ntshe nws ntim kua txob yom. Laj tus no tsis tus twb yuav na pom. Tus no tsis tuaj. Peb tso qab nyuam qhuav txiv kub ntau tuaj yom. Nqa qaub tuaj noj pem no yom. Dab tsi mas twb qab npum cov dib, yog tsam no sab no yog muaj cov dib dej ntawd mas. Kuv xim tshaj plaws qhov kov xov tooj. Kov tooj lawm tias puas yuav dib, tsis teb, puas yuav dib, tsis teb. Txhob chim, chim peb mus no tim peb mus noj. Ncaj nraim pem xum lub qhab ces qhab tom mus lawm yuav mus cov peb mus noj pem cov tsev pem, cov tsev ib leej ib leej. Noj nqa loo mus nkawd lev hauv tsheb mus pua li peb mus noj, noj tas pw tawv. Li yom nkawd, tsis teb me, ntau li sab xis sav. Teb los mus no ces cov rau ntej tsis paub lauj. Ntaus no na luag tej maim tas rov qab nthoob no dua. Tus kev no tsis yog. Tuaj no lawv txoj qub kev tsheb xoom qab, qub kev tsheb xoom qab na. Nej sim thiab npaj lub roob rau kuv saib hos. Peb kas nws yog los ib cas los. Peb kas mas puag thaum ub ua tsov rog sib ntaus sib tua. Qhov no yog lub khaib ces sib tho qhov tsua no nkaus. Kuv nyuam tuaj kuv xav muaj tej ib yam. Pem no tsis lawv kag nrad, nrad tsis tuaj tsis txog pem no. Poj tias tej zaum puab saum lub ncov roob puag saud. Lub me me hab tom no, tau lawv qhov chaw nyob nyob lub pob tom no. Lawv mov ntau zog peb noj mov tsis tag no tij qhov tag, no tsis tag xwb ev. Cas yuav tsis tau ev. Cas yuav tsis tau ev li. Cas tij pom nkawd tij pom ev, koj cia lus ev. Koj yog tus loj. Koj nqa kuv tso kuv luag koj npaum luag npua. Kuv yog tus me. Lawv vam teb ces kuv nrog Dooj ces Dooj rog los Dooj muaj zog, nrog koj, koj rog koj qug peb tam sim, qhov twg hnyav tsis ua tus me. Xyoob qeeg yog tuaj nyob no mus yom. Xav no yog xyoob qeeg. Tsis qab mus ntsuag xyoob xeb. Xyoob xeb xyoob qaib mas yog. Kuv mas xav noj peb rau hauv tsuag ntws kuv tau qab dua. Nej tham tham tsis tau noj, tsis noj no tsuag no tau noj. Na, kuv laib dam nqaij kuv noj neeg tsis pub lawv noj. Tham nej ntiag. Kav liam, noj, yus noj tsis tas txhob kom luag noj. Muab tsis txog mov koj txaj muag sav. Hnub ntawd lawv cai mov ntau. Lawv koj tus cai mov, tam tsoob kuv mam rov qab noj. Twb rau, kuv cov mus nyob yus xwb, poj niam cov tuav nrov rooj niag mov. Koj noj mov rau tas, mas tias yog koj tsis noj koj tais mov, ua koj nce rau kuv tsis qhov tsi. No ces nim pog txaj nyab xwb. Tub txaj nyab. Cov raj muag ntau, cas noj kab phaub thiab. Kuv tsis nplij leej twg txog. Noj no yog noj. Cov hais no mas haj yam nplij yam. Lawv tuaj li tsis tau leej phem tas no rau npaj no. Kom muab tsoom twb tag nkaus. Kuv twb xav tias hnub no kuv pw ib hnub no, kuv xav tias kuv xav sim seb kuv qab ceg puas thum. Rog tag npaum tseem pw ntxim haj yam rog yom. Ces es xav xav thiab tseem npam lub pw thiab huab. Tus rog. Rog yam koj. Tsis zoo nraug li ua kuv tsis rog cuag koj. Koj tseem xav tias kuv kis lub tau ntau npaum koj na. Tib nyuam pob thooj. Nej cov no leej twg siab tshaj leej twg kis lus? Tib Pov. Yog. Tib Pov. Hais kis lus. Koj kis lus. Tib Pov. Hais koj. Tib Pov muaj kuv leej tsis ntau npaum nkawd, nkawd tsis neej. Koj mas yeej tsum tsis npaum Pov. Koj muaj tsawg kis lus? 53. 53. Ub, kuv yog tus sexy. Kuv 45 xwb, peb tsam no peb luj tshaj kawg los tsuas 46 hab tsis 45 na. Tej zaum mas tseem 43. Tej zaum kuv yeej 45 ntawd, kuv 45 ntawd qhov Pov koj ne. Kuv koj tib 45 46 47 tas li, kuv yeej tsis tshaj qhov no li kuv. 41. Hais koj. Me 61. Koj. 70, 80. Yog, yog tus sexy. Kuv muab 76 lus. Yog ces ib pliag kuv ev na. Hnub ib kuv tuaj luj ntawd mus. Los tshaj koj ev na. Koj ib pliag tiv nyaj. Nyob tiv nyaj twg me dua ntawd. Tiv nyaj ib pliag tias, nyob twg tsis yeej ces leej twg tsom tsheb. Saib npais lawv nqa los nyav luag tej pab yus. Ib qho qo npam tiv me tiv me tiv yus lawv nqa nyav ntawd. Wb tiv nyaj tib no. Tej pom tias tiv tag los kuv yeej tau ev kuv tsis tiv. Tus xab maum qaab no, lawv qhov muag, no paj hlwb ntse, no paj hlwb ntse, no ntse qhov muag. Cov qhov muag, qhov muag pom kev. Ces kuv noj heev no kuv tsis qaab. Kuv noj tsis npam noj taub hau xwb na. Noj taub hau tawv tawv, noj lub paj hlwb. Koj kom koj txhob mus cov no noj paj hlwb ntse thiab noj qaib qaib. Qaib phaj yom. Qaib Hmoob. Qaib phaj mas. Koj muab hau, hau li yus hu plig lawm koj hau. Lawv twb tham tham kab mob qhov los naj tag nrho lawm. Ntawm nej cov, ntawm nej qhov los hais ntawm nej, nej ua cas? Koj ua cas? Ua tsuag thiab hau koj tib si. Qhia seb koj los koj noj li cas los ces tib, noob Pov piav tag ces tib Pov ces toj kuv ntag, kuv zaj ntshe zaj haib tshaj ces kuv piav tom qab. Piav los ntau. Muab ua kua haus, muab hau tsis muab cia li haus, muab hau rau qij, rau noob zaub, noob taum, hau tsuag ob lub. Nej cov tau noj mas nej tus tham ntej tas, kuv tus tsis tau noj mas. Ces li cas ntxim thiab mas? Nej tsis muaj kas hais rau nej tsev neeg ces kuv nej tsev neeg ua cas ne, yog koj ua kiag los yog nej tsev neeg puas cas, leej yuav tsum piav muaj qab muaj luag los mus. Piav los. Nej tas nej tsis piav ces kuv mus, hmo ntawd ces kuv mus qhia ntawv pem niaj no. Ces nws yog hnub vas phaj has yom, vas phaj has ces kuv mus nkees ces kuv xav tias, tag kis los kuv twb mus tsev ces lawv kuv pw hmo no kuv pw pem niaj ces hmo ntawd kuv pw pem ces kuv tsis hnov li thiab, tab sis mas thaum hnub vas phuv ntawd ces kuv twb hnov xov xwm na yom, hnov xov xwm ces lawv tias muaj cov kab mob corona ntawd ces kom yuav tsum tau npog yus tus kheej thiab yam yus yuav tsum tau siv ntau npog qhov ncauj tej lub sij hawm yus tawm mus hauj lwm ub no na yom. Hais ntawd no ces kuv kuj pw thiab nyob pem no no ces kuv yeej nyiam kauv phuam li ntawd. Ib tag hmo ces kuv phauj tus ntxhais mam tuaj tias, me, me, tawm tuaj kuv hais koj na yom, ces twb 12 moos na, los yog 1 moos ntawd sij hawm na. Ces kuv mam xav tej yus tias npab tsis yog Yij Vas thiab Kiab nkawd sib ntaus los yog nkawd sib ceg los cas, ub, Kiab cas zoo, kuv yeej xav tej yus na yom, kuv yeej xav tias ub cas zoo thiab yom, nws cas tsis qhia neeg, cas tuaj qhia nws me ntshe nws yuav nqa tej yam khoom dab tsi, los yog cas nws cas tsis pub neeg poob li cas hais ntawd, kuv yeej xav tej yus tias ntshe ob neeg sib ceg ua cas los yom, kuv pw twb yus, ces phauj mam los tsa tsa tias yog, xyov, lawv tias kom noj qe no, es tsis muaj qe yuav ua cas. Ces xyov peb thov nram txiv ntxawm los phauj Kiab, phauj Kiab nkawd pab thov nram txiv Vam lawv ces nram tsis muaj thiab na, ces mam ntawd tsis muaj qe li os. Ces kuv pw twb yus, nkawd cas mus thov puag nram, cas xav nkawd ces phauj thov tau ib lub los, thov tau ib lub los, phauj thov tau ib lub qe los na ces phauj tseem coj los ua ces phauj ua ib lub lauj kaub ces peb muaj sij hawm phauj yees nkawd lawv, peb rau leej, lawv muaj tsib leeg ces kuv mus ntxiv lawv ces peb rau leej. Ces phauj cas no, phauj ua tau ces peb sawv daws tsis sawv li, phauj ua tau ces phauj mam tsa phauj tus nyab thiab tus me ntxhais thiab tus me ab tub thiab yawm sawv los ces sawv los noj qe, phauj yawm tsa kuv tias dua, sawv los sawv noj qe. Kuv cas sawv thiab, kuv sawv los txog kuv cas nrog lawv ua peb diav kua. Ua peb diav kua txog kuv tias phauj, ua cas lawv tias tsis pub dhau 12 moos na, dhau 12 moos na ces tuag no. Ces koj kuj ntshai tuag kawg, ntshai tuag thiab. Kuv tias, yog sawv txog tias phauj, xav tias cov qe no xyov puas poob kas dab tsi ua cas lawv ho kom noj ne. Yeej tsis xyaw ib yam tsi ntag. Xub na. Muab hau rau hauv ces cia li haus kua, twb tsis rau ntsev tsuas xav ib kua tsuag thiab na ces kuv tias kav liam lam hau. Ces kuv nrog phauj Nkauj Tawg kuv tias phauj, cov niag nkab mob no mas tsis ua li no, tab sis lawv kom npog ntaub qhov ncauj thiab cov no nws tuaj raws huab cua xwb. Hau tag ces peb pais pw, pais pw ces kauv pav zoo ib hmo. Tag kis kaj ntug, tag kis kaj ntug kuv txog toom nyiaj ces kuv muab Xais na, Xais tuaj txog hais rau Xais tias Xais, nag hmo nej puas tau noj, nej ua dab tsi? Xais, nag hmo noj qe. Nej noj qe os? Xais tias tiag. Nej cov nej cuag dag los, kuv hais ntawd rau Xais, yeej tsis tau paub tias xyov dag los xyov tiag, tab sis kuv hais rau Xais tias, Xais rau kuv tias dag los kav liam, lawv dag tag nrho cov neeg noj thoob teb chaws, tsis yog yus ib leeg xwb, dag tau cov mus thiab cov kheem thiab, dag tau cov neeg noj tag na. Yus neeg dog dig no Xais tseem tsis noj, Xais tseem hais li, yog dag los tsis ua cas, Xais hais ntawd yom. Ces kuv luag luag, kuv luag luag tus xib hwb ntawd tag ces kuv txawm nug kuv tias, kuv nug niag Ab Wan tias, Ab Wan, no koj puas tau noj qe? Noj kawg, koj noj cas? Haus kua. Kuv pais nug Ab Ntxawg, Ab Ntxawg, no nej sawv los ua tsi? Peb sawv noj qe. Es nej noj cas no? Noj tsawg lub? Ib lub. Peb tag nrho ib tse haus kua ib lub, xav luag tiag. Ces zoo npaum tag kis npog qhov ncauj. Thaum tsaus ntuj ces kuv sawv los pais hoob nab ces kuv pom cov teeb ces liab vog, ces tom tsheej tsuag tsheej tsuag liab vog liab vog hmo ntawd ces tom ib hmo. Ntuj, thaum ntawd kuv thiab nyob pem no no tsis zoo no, kuv pais tau luag kuv nyob kuv ntoo tsaws kaus mom kuv no no. Nyob pem no cov tag kis daim movie thiab mus txog pem tod nej puas tau hau qe? Hau lawm. Thiab mus txog pem nej puas tau noj qe na? Tsis noj ces yuav tuag. Tej mas ntshai tas tas tom peb tej no tawv tawv tsis ntshai yom, peb ho tsis tuag. Tawv koj ces tsis hnov xov xwm dab tsi, yog hnov mas ntshe tseem noj ntej. Luag tej haj hnov zoo tshaj. Muaj kas mus saib YouTube ib sim lawv yuav siv rau lawv tej qhov neeb coj mus tuav tej nyuag ntaj neeb sawv ntseg ntsees lawm, ua muaj tiag peb noj lawm.